Pernah nggak sih udah capek-capek bikin ruangan nyaman, masih gerah juga? Kipas biasa kadang berisik, anginnya juga ala kadarnya. Kenalan dulu sama Gojodok GFS 008, si kecil turbo yang powerful banget. Desainnya cakep, warnanya gemes, dan anginnya kencang tapi suaranya bisu. Mau ditaruh di meja kerja atau ditempel di dinding dapur, tinggal pilih. Dengan 100 level kecepatan, 6 mode lampu cantik, dan sudut putar 90 derajat, kamu bebas atur sesuai mood dan kebutuhan.